Manila nagatang Idol Ben Salitio kata Armen. IFM News. Maraming salamat, Idol Dennis Gabriel Alipio, ididayta report. Kabayatan na. Manipot-pot apo iti syudad ti Lawagpay. Ang tawen sa nga 17 nga estudyante, negosyanten. Dayta ti report ni Idol Gina V. Idol Gina V, please come in. IFM News. IFM News. IFM News. Live No, ang report. saksakon kayo iti poto bongbong, baga iti baboy, wenno iti natunong nga pusit, ada na sarakak amayat a paggatangan dito'y sentro tilawag. Dahil iti Dulce and Purple by Cora, iman manihal ti may isang estudyante iti Inkat, ani Maria Juliana Cyril, 17 years old na pelaeng, imadaan day ti ambisyon, kang baligi, na negosyante. Una ni Maria, anang rugida ito ang negosyo na, idi makaramaraman iti poto bongbong. So we started, ma'am, late November, ma'am. Di nag-startan na ngamin dati, ma'am. Nag-crave na ti potobumbong, ma'am. So, nagpaaramid na ken mother ko, nag-experiment, tapos nag-decide kami nga i-business nila tan. So, nag-start na naman. Parang nag-crave ka dati. Yan, and then nag-experiment ka. Ti special poto bongbong dagat at dalaog na margarine, dulce de leche, nyog, cheese, condensed milk, kan leche plan. Haglako da pa iti na prito ang bara, ti baboy ken pusit. Dahito iti pakakitaan nga oray estudyante pay laeng, kaya na apagkitanin ti panagadal na. Agserbi ko madaytoy nga inspirasyon kadang iti agtutubo nga oray basbasa pay laeng, mabalin mangrugi iti simple laeng ang negosyo kas ni Maria Juliana. So, away kayo dito ay Pastomi, near Red Motors po, front of Asian Pearl Construction. Everyday kami dito po, 4 p.m. to 11 p.m. everyday. Meron din po kaming peso sa food court, Sinking Bell Tower po. Open po siya 3 p.m. till 11 p.m. din po. Manipod dito'y Barangay 13,